Pathen neipi jing hi, pel tange kana gam. Leilung donna mitlhi hul ding, Canaan hi kho mang tante. Pakai mel mu kal ka ngalel, kho mang tahen leiset hi. Calvary a kei dia gimthopa, van gam kot ahong e. Ka chin chu a-o ka taga, na gam den ding alang. Leilung donna mitlhi hul ding, Canaan hi kho mang tante. Pakai mel mu kal ka ngalel, kho mang tahen leiset hi. Kakalai jan thim hung mang ding, Jordan lui gal lam khun. O ka ngai kipana pen ho, alen nau gam a khun. Leilung donna mitlhi hul ding, Canaan hi kho mang tante. Pakai mel mu kal ka ngalel, kho mang tahen leiset hi. Program hi pung 9 a pat ding kitina ma jongle, phan lang gollhang hon phan hi achai jep nailou jeh uva hi program hi hung kipan theilou ahin, hijeh chun hung kikhom mipi chengin ina hetthem diuvin kahin hetsah in. Chule program a umlou ho hi program sung le hin phat hi insung mite tilou adang ho hi hung kihapeh be lou ding jeh in, koi tabang ipi ham ama mimal a hilou a le program a min chunglou houlimna neinom um uva jongle tu phat na jong hi phat iman thei u ahi ti chu hung khom mipi ho henga kahin hetsah hinte. Lhan lang hi ahung fel teng le pung 9 makhai le hin pat ding ti hijeh in chu masanga chu houlimna chomcha cha neinom um a jongle phat ina lah thei u hinte. Ka houlim nom e. Kei hi kahile, tuna Amlou te dinga tupau kahi. Langkhat na tucha chun sei ding jong hi ding pon, hijongle keima mimal hina kasei nom themcha um e. Kapu te ho hi mi tamlou te khat ahiuve. Tunia thinu kapu, aloipa kapu pa hi, ama ana che masa tan. Ama jong hi chagat lut lut na, ineo lai, ipi ipu te ho inchen lou chen dan ana kiven, ana kihen ahile, chaga lah jong, chaga mong mong ti khat chu ana hi. Tuna hi kagel ahile, chaga khat bou chu, itam vangset a tuni jongle, thi ni a tuni jongle pha ding ham ti chu ahi. Tuni hi mihing hina gel dinga chu, mongkot a jong a in nomtah um ahi. Ahinla dammo veise jeh a chu, gal le tol toh ahile, damna ding hol a, hitia hi hung vah phei phei u le hilanga hi, hitabang thina manna atu ahitai. Kalunggel a chu, gampam mi, kholjin mi, hitabang Hitabanga thina manna tu ding dinmun a um hi kagel a hile, kalungthim chu ajing lheh jengin, hoilanga kon itia abol a, kon itia vuilim ding hinam ti chu keima mimal hina, pia pute hijeh chu kangailut jeh chun kagel khoh mama jengin, ahinla tuni hin hiche lai khosunga haosa upa, VA, houbung mi ho, khosung nu le pa, nungah gollhang hon hitabanga, ipi ham, melse lou, melse ding tah umte, melse lou tah a neilha ho hi kagel a hile kalungthim a hin kakipah mama jengin, thina hijongle hichan geiya min khotona le lungsetna ichan uva, kilom tah a vuilim dinga, kilom tah a kin adong ho tolhah thei, bollhah thei dinga um hi, kagel a hile kakipah lheh jengin, hijeh chun kakipana hi chomcha jongle kaphondoh nom jeh a chu kahung ding ahin, ti chu hintin, mihem hina kakipana kaseidoh nom jeh a kahung ding a kahung seina hin, seikhel a ma le kingaidam tin, chomcha kasei nom chan chu tan ti kakipah e. Program hi kipan nailou ahi jeh in koitabang mimal a houlim nom umna le phat akihong e. Hung lungthah un nahet diuva kahin hetsah kit uve. Lungdonna jeng bou kamui. Thina Jordan lui kagalkai teng. Pakai deina anga ka um ding. O nei musah in nasem salem. Goldei mithengte lenna. Kikhen louna gam. Leilung jinna hin dalha a. O, itih le kahung lhung tadem. Genthei a na umte ho jong. Mun loupi chu alhun teng. Che masate le van mithengten. Salem Pakai chu avahchoi ui. O nei musah in nasem salem. Goldei mithengte lenna kikhen louna gam. Ani pan tau hitin. Insung mite deisah jal in tidem, program chu ni kihong jing jongle, suhtuh ding hal khat um jeh in khatvei ken simlhahna hin nei kate. Nu le Hoikholing Haokip, apen kum 1953, athi ni 16 October 2024. Athusim chomcha. Nu Hoikholing Haokip, wife of late Houkhongam Haokip of Mongkot Chepu, Litan Gamakun ahi. Kum 1974, 27 March lha a chu Pastor L Janghem in Danthinga ana gop lhon ahi. Achate ni hi Boinu le Mamang ahi lhon in, asopite pasal sagi le numei, ama puma mi ni ahi lhon in ahi. Tahsa damlou jeh in asopite le achaten Kangpokpi Mission Hospital a ana kijen in medical specialist umlou jeh in Lamka langa kijensah dingin ahung kipoh kit in, Pathen lungsetna jal in ahung damdom in, ahin vangset umtah in 16 October 2024 pung 9 don chun angailut le a insung mite ana dalha tan, vana tonsotna nomtah a kicholdo din ana che tan ahi. Inu u hi ahin laija Pathen vahchoina lama lunglut tah khat ahi, chule athi masangin Pathen a dinga lungmonna dihtah nei minu ahi. Hichu insung miten Nu Hoikholhing thusim correction ahin bol pau chu kahin sim phat hin tin, pung 9 ana kiti jongle ahung vaigei hon ahet ding u chu, lhan langa lhan ana kichai lou jeh a chu pung makhai hi, 30 minutes hi ana kidelay hi ti hi vela kahin photdoh kit hinte. Tuni kimanchahna diu program simlhahna khat ve hin nei kate. Amun hi Pa S Lungin in mun ahin, aphat pung 9 ana kiti chu tua hi pung 9 makhai ding ahitan. Anikho 17 October 2024. Kin thempu ding hile Pastor Houkhongam Haokip, Laymen's Fellowship Church, Tuibung. Program phat vop ding Pa Ngamkholal, Finance Secretary, Msonggit Village Authority. Phat pat taona Upa Khaidou, nungsangte phat hi Pu Seithang Lhungdim, Chief of Kopibung. Haosa VA phat hi Pu LB Jamkholal Lhungdim hintin, insung mite phat hi Pu Ngamthang Haokip, Chief of Sahibung, chule Pu Hempau, Pu Hempau toh hung ding ahi. In muna kona lhahdohna le lhana vuilimna Pastor Houkhongam hung hintin, toh vaihopna chu ahile mopohna jouse ana lut a hung sim lhah da tang kate. Tuhin phat patna Pathen henga phat ho jouse lhandohna Upa Khaidou phat kahin pe. Ngailutna dimset Pathen, kakipah uve. Nalungsetna neichan uva, tujingkah phat ho le nikho ho jong kaginchat phat nauva hitobang dinmun kadin nau chunga hin Hepa, insung mite a kona Hepa lunghemna, kana, kisona ato nau nikho hijongle, Pakai tunia sah le lhanga angai gamla a hung khom ho toh kiup to thei a, phat pha kamu ho jal un kakipah uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah u ahi. O Pakai Pathen, tunia kakimanchahna program dinga hin nangma Lhagao Theng in nei umpi uvin lang, nei dinpi uva, hiche a hung kimangcha ding nalhachapu Pastor pa jong namanchah a, chule aphat hi Pakai abul a kipat a jo chan a nangma Lhagao Theng mapuina ngaichan kahin thumpi kit jong e. Chuban le ka Pathen, hiche a conduct hin bol ho jong nangma nadinpi a, hiche a houlim ding ho jouse nangma nadinpi a, kaphat ho jouse nangma Lhagao Theng mapuina jal a Pakai, thoveng tah le navahsel a, chai eithei ding kaphat ho jouse na Lhagao Theng a nei um diuvin jong napanpina kathum jot ahi. Hiche program hi Pakai boina le hahsatna dangdang umlou hel a, hiche program hi navahsel a kachai thei dingin nangma Lhagao Theng mapuina le nangma Lhagao Theng umpina ngaichan hijeh a chu athisan manlu tah ilhatdoh uva ka Pakai Jesu Christa mina napanpina kahin thum joh ahi. Program aban ana chal kit utin, tuhin nungsangte phat Pu Seithang Lhungdim, Chief of Kopibung, ama phat kahin pe e. Tuni hi ka u nu in eidalhah nau nikho ahi toh kilhon a, tuni nikho a hiche komun a eingailu uva, sopi u le naote ho, ji le ve uncle son ho, mipupa hina, thangli mangli a mipupa hina a kona houlim thei dinga, thina mun hijongle Pathen in damna eipeh lai jeh in Pathen kathangvah e. Tulai chennau hi asoh kei uvin, boi, boi lheh, boi lheh tan. Hijeh chun aumna ding dol a hi um hen ahile hin kipana hi sang cheh ding ahin, ahivanga vannoi leiset boi tah jeh hin igel phah louva thil hung soh in. Hijeh chun tuni nikho a hilai komun a ka u nu vuilenna ding hi kho le veng adeh deh a eiphalpi uva, khosunga hou VA ho, haosapu ahin, chukit le khosunga jut ho ahin, toh dinga lom, bol dinga lom ho jouse jan a thu khesa dungjui chun, taona kinei dungjui chun amahon jong thil ho jouse hi Pathen ngailutna jal in aphalam in eilahpeh soh kei uvin, tuni nikho jong hin boilou hela program kihou hi tonglha thei a ikoi jeh uvin jong, amasapen in khosunga haosapu hin atohkhompi mi ho jouse chunga jong Pathen min kipa thu kahin sei kit in. Chukit le ka u hinkho thusim dan hela in, ka u hi keiho lah a hi atahpen ahi. Ahoi khulim ahi. Hijeh chun ka penbolpi hi ka u hi atahpen ahin, aban chan a hi kei kahi. Kei noiya nupi kahi. Numei ni ahi, pasal sagi kahi. Ama hi avang aphai. Tuni nikho jong hin ama hi Ukhrul District langa um jongle, anaote ho jouse hi langa hin kamsoh kei uvin ahile, hijeh chun kakikim uve. Kakipah kit in ahi lou khat a. Ukhrul lama chun nache kit nang le chun, hia hi kache kit lou diuvin kei. Hijeh chun ama hin tahsa damtheina dinga katupa in ahin lhoh in, Kangpokpi a pat a banban a ahin lhoh in, hilai a ahin lhoh lut in ahile, hichan gei hung lhung kha ahi. Alangkhat a ka u koma kasei nom chu hi ahile chun, he u, nalhaset lou ding ahi, ajeh chu chunglang gam a Ukhrul District a thi henlang le chun napenbolpi ho jong kahung jou lou diu ahi. Tua, nang hi mun chom beh a lhun dan in kigel in natin, ahivanga chun nakivuina ding jong koi kho ahipon, nakhosung ahin. Chukit le nasopi, na u, nanaote ho jouse jong kahung kikimsel uvin, namoute ho jong ahung kikimsel in, lunghimo hih in, ti toh hin ka u koma hin kasei doh nom in. Chukit le mi pupa hina khat a chun tuni nikho a hi toh ding bol ding tamtah hi kangaisai in. Ka u nu jong alen pen khat ahi. Eiho custom dungjuia chu kakusa jong kakusa nom ahi. Ahivanga chu thil le thil ho umchan dan ho, khosung kivaihom ho ima, janhi a haosa hon eiseipeh tah jeh u chun, imacha kabol man tapon. Hijeh chun ka u koma kati nompi pen chu, ina lhase hih in, ti toh hin kasei doh nom in ahi e. Hijeh chun ka u hi mi genthei tah ti ding ham. Nungah hilai a hi aman bol apeh na ahin, asung hi ahin kitoh kha in. Asung ahin kitoh kha na kon hin ama hi operation ahin kibol in. Ka u em toh kichen kit. Ka u em toh kichen na kon a hin nao ahin nei thei kit ta hin operation ahin kibol in. Abana katupa mama, Boinu le mama mu pen. Operation hi thum vei hi bana hin. In 2022 chun Catholic Hospital a Imphal a hin khat akal lam ma sung problem jeh chun operation hi kit in. Hiti ho jal a kona hi damthei ding hin ngaicha le lang le hin. Ama hi ahen lang toh ahi tah jeh a chu. Hitia hi hung um doh ahi. Tun jong jan hi lang ngen jong chun ama hi ache nom hi pen. Hijeh chun kanaote ho jouse kakouvin, nalhaset lou ding ahi, nomtah in che tan, kampi soh kei nange, kati le ama chu hi hung lum lum doh. Hijeh chun ama jong, nalhaset lou ding ahi keu. Pupa custom chonna dungjuia chu, khat, ahitai ama chu kan pasal. ahi vang chu. Na lam jotna dingin vang chu, sakeng kan kaipeh e ti hi, na lungneo lou dinga kan thondoh ahi. Ka kipah e, mi upa hina, mi pupa hina, ka seina, chomcha ka seina, seithei lou le, Pakai min nei ngaidam ta ding, ka kipah e. Na chal kit u tin, tuhin haosa langa puna phat mang dingin, Pu Jamkholal Lhungdim, ama phat kahin pe e, ama hung kichei chei le, M Songil ECA, houbung, Church Committee hon lang, ME ho jong le, phat in man diuvin kahin hetsah e. Thi ni hi jong le, adam changin, phat hoitah imu uva, jopto thei a um jeh in masang Pathen thangvahna kape. Pakai a jana chang tuni Minister pu ahin, hou lamkai, haosa upa, nu le pa te ho jouse, khosung mi ho jouse, loi le pai ho nabonchauvin, M Songil Village Authority thagel in nabonchauvin chibai kahin bol e. Pathen phattheibohna ti ding ham Songil hi. Kah lah lah le hitabang ho hi akitoh jing e. Tahsa dol a sei dinga chu khosung mi hilou. Hitabanga mitsin ahilou le khojin ti ding ham. Hilai muna hung toh a, hilai a kho in kiboipi hi aum soso in. Tuni hi apatna jong hipon. Hijeh jeh hin alangkhat a chun khosung mite ho jong kah lah a, ahethem lou jong ana um thei ahi. Ahinlah kamasanga kana sei jing banga, ipi hijongle alungdong te boipi thei a khosung mi houbung ahilou le hitabanga mitsin khojin a khosunga um phat le kho kipohna dungjui chun maljin ahile, maljin vui a kivui ding. Ti hijeh chun, tuchunga inu jong hi, Nu Hoikholhing personal tah a khosung mi ti talou kei jong kana het lou ahin. Hilai khosunga acheng asopi Pa Paokam aumin. Masang chun, khatvei ahungin, aboi dan, athipum dan ho jong sei nei le, ipi jongle, hiche chu aphat dungjuia ivet diu tante, tia kei jong kana vailhah ahi. Jani chun abei tai tiu le, kei jong chun, masanga kani kihouna lhon ho chu kageldoh in ahinlah, kakioimona tah chu, adam laiya khatvei beh kana vet lou hi kei jong kakioimo lheh jengin, tin, inu, aum talou nu ahin, insung mi ho koma jong, thupha kahin choi in. Ipi hijongle, VA in, hitabanga maljin ahi phat le hin, khodan a kitol thei lou jeh in bol thei sun chu alou thei lou a, Youth Club hon hall hen lang, seat hen lang, cha hijongle, lampanga chu pan ahin la jiuvin, kolaina, lhan, kolaina jong Youth Club ho mopohna ahin, Youth Club ho hi akisugim lheh jeng jin, jongle amahon jong tom ngaisona pan ala, ala pi jeng jiuvin Youth Club ho chunga jong vel kipa thu kahin seiyin, jan lhah in jong chun kagel in ama jong adamlouna sot lheh tah in insung mi ho nagim tho diu ahin. Mithi chu ikoi koi a ipi phachom ding ham. Ajan jan hijongle, baro hijongle, pung khat jongle, ajan jan a ikoi doh uva, tuni jong hi Angdoh Kuki World kum 107 lhenna program hi hilai community hall a pung 11 a dinga KSO lang hon ahin gon ding chun, tia, jan a chu koi doh thei ham kati le insung mi ho chun, phale sele, jan khat beh katoupi uva phai ham ati phat chun, khuti le, khuti na dol a chu mi ho koma chu itoupi teitei diu hela kiti thei pon, nahon mi tip thei thei na kiti uva, khuti a chu ibol mei diu ahi tin kana kipa sah uvin, jan lhah in apat pat in insung mi ho le, VA kikihou khom in program ahung kisem in. Hichun Pathen hou cheh hijongle houbung hi achom chom um jiu chun, hilai khoa hin, Ama hin avui ding ti teitei jong aumpon, amaho in neite phasah sah dungjuia kiche in tuni jong hin, hiche dungjui chun in neipa deisah dungjuiyin Pakai a jachang Pastor Pu, ama jong tunia hiche kin loupi tah ti ding ham, sulham dinga hung hi kipa umin. Abana chun reception ima ho hi VA ten akitoupi in bol thei sun. Adang in neite koma kana sei, adang ho chu nangho nei thei, thei thei na kivet diu ahin. Ipi jongle, pu in lhanmun kapeh uva, hichea chu ipui thei uva le ahi jeng ahin. Nangho, ipi ham, lungkimna chana chun hung kibol thim diu ahi. Ti langa chun kiche ahin, tuni hin, mi hijat pi hung khom uvin ahile, khosung mi hihen lang, khojet khovei ho hijongle hung ho jouse adeh in, VA thakgel in kakipana kahin phong uvin. Eiho khu hi Pathen lungset in, thu, ipi ham, hitabang emergency um phat le, athu ijah phat uva le, ikhohsah uvin jan khat jong, kei jong chu pung 1 langa in lang kile kahi, chan jong chun, mi phachompi itoupi uvin jan khovah chu koi koi um nam ti vang chu kahepoi. Chuchu hin tuni a hin, tahsa dol a sei dinga chu, Nu Hoikholing hi, kasopi jong kati thei le, kani jong kati thei ahin, personal tah a kihet lou vang chun, achenna kho mong mong chu, Peter Mongkot Chepu, Chelitan lang dan ahin. Tuni hin, igam u gal le tol iti lou hile, Mongkot Chepu lang chu alang khat a, khuti gamlhat jong ahipon. Akhomi ho, kholanga ho, ahilou le, ahaosa hen lang, ahoubung mi, kholanga hon jong, angailut uva, kholanga um hile ti hi, adeisah diu jong kagingcha e. Hichun tuni hin, ahinla, igam u thil umdan ho hesoh kei uvin, hichea chu, lai khu jong hin, ana vah vah na ding, in neite na vah vah na dinga chu, ana kigelpi jing ahin, hiche chu, kihaphat lam na ding umpon, khosung mi hon jong hetthem soh kei diu jong kagingcha in. Adang tampi sei ding jong kahepon, ipi jongle tunia aum talou inu hi phatecha a ivuidoh uva ahile, khosung in, akin chu kichai jeng tan, ana in neite ho koma kasei tan, Youth Club te hon jong akipui jouva, thil kium a kilhepdoh le akichai jeng in. Ahin, khankhoa kingailutna a chu anunga kholai leng nom a um um uva jongle chun, hiti chu, mihem hina a, ikingailut u vetsahna hiding ahin, khuti lou hile chun nidanga chu jan jongle hin, Chombia Youth Club ten program anei kit jiu ahin, hiche jong chu compulsory hiding pon tuni hin, athupi pen a chu inu lungdamsa hi phatecha lhanmol a ivuilut diu chu thupi pen ahi jengin, chu ahi. Hijeh chun kichen nau tunin curfew ipi ipi um hen lang boina tampi um jongle mi hi kisukhom u hi, ama jong abang pha in, chu kasei nom ahi. Adang sei dinga kilom, kasei kha lou jong um intin. Bia langa kona kahoulimna thei chu hichan chu hintin. Pathen in insung mite ho jouse, adalhah insung mite ho jouse lhamonna pha tumpen pe tahen, kipah e. Insung in ECA houbung lamkai ho phat ana peu te. Tunia hung khom ho jouse, adeh in Pastor pa hin, u le naote ho, inu ngailutna jal a hung ho jouse, keiho insung gel, ECA houbung mi jouse thakhel in ngailutna salam kahin bol uvin ahi. Inu hi ana kihe khapon, ahijongle kisei sei a hile, mi hi ipi ham kisei sei le kihettohna khat ana um jin. Upa kamu u ahi, ti a kina le kinai cheh cheh in. Houbung mi thi a le houbung mi chu houbung mi bol a chu ibol u ti chu khosunga chu kivaihomna chu um cheh ahin, hijongle tunia hi houbung mi chan um hijongle houbung in khosunga, thina manna toh khat ahi jeh a chu, ipi phachom ding hijongle, houbung in ngailut vetsahna in pon khat gakhu te ti chu kahung kihoulhah nau ahin. Achu kahin bol got u ahibouvin. Kei jou phat le hin, houbung a miten jong phat hin kilah pai uvin tin. Hiche chu kihou phat chomcha khat kahung manchahna diu hin tin. Houbung treasurer pan choi in tin, hiche chu houbung min a kahin khu le kihou phat chaina jong hi jeng ding ahi te. Aban hin lo jom ing katin ken. Ginchat phah lou hel ti diu ham. Inu ipi uvin. Ina bol damsen tauvin. Mihem program hihen lang le tuni hin, hiche tabang program hi insunga lhung ding kigon poi in tin. Ahinla, tuni hin Pathen program ahi ti ho hi imuchet mama jeng uvin. Hiche lah chun Pathen in tuni hin, athinu, ana thi tahen lang hijongle Pathen in kivilto thei ding le, alon le, kikhuto thei ding, kikauhu thei dinga Pathen in tunia phat pha ho eipeh nalai uva. Hitia kisukhom thei jal uvin masapen in Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni hin, houbung secretary pa in ijakai seisoh kei tan, ipi hijongle houbung sunga department, Mission Department in jong, hiche chu aban kahin jot diu hi in tin. Hijongle keiho jong tunia inu, Nu L Hoikholing Haokip, ama in eidalhah nauva hin, insung mite ho nathoh nau kahin thoh uve ti vetsahna toh, ngailutna jal in pon khat hin khu uving kate, hiche chu keiho in kahin khu uva le kaphat u kicheina ding hung tante. Tuhin, hung kikhom ho, adia khu nei nang ho hin, tunia, Nu Hoikholing, inkote ti ding ham na. Koima hi kihelou ahi jeh in amasapen in khatvei, Nu Hoikholing, anungsang lang ho tiu te na. Ama apenna, chule apenpi, amoute ho, a-u anaote ho, jouse aum um uva ahile lungset tah in nopna uva kon in khatvei nung dindoh pi lou chun kipa um inte. Ahung ho jouse het thei dingin na. Nu Hoikholing, apenna te, asopi, apenpi CC, khatvei langa nung doh leu chun kipa um inte. Mi ahe khalou ngen ahi jeh a chu, hin ga kou u ahi. Anungsang lang ho tiu te, ama penpi sopi ho, anungsang lang jet ho. Hung kigon leu chun amaho lim jong nan lah bei bei diu. Amaho hi Nu Hoikholing, apenpi, asopi ho, ngel ngel ho chu ahiuve. Khosung mi nang koi jongle, khanai lou hon, na het diu. Aji, achate ho, insung mite mong mong ho, ama insung mi ho, khatvei langa hin hung kigol doh leu chun kipa um inte. Nu Hoikholing, achate, amoute, ipi ham, ateh hihen lang akhang hijongle, ama sopi lang ho kihettona ding le, ipi ham, i ki introduce nau, hung kipei pei hi chi hi. Dohna ina neo kilhon in tuhin, insung mite phat anin pe u hite. Ahin pan dingin, Pu Ngamthang Haokip, Chief of Saheibung, akan pe. I sopinu Hoikholing, ngailu ti ding ham ahilouleh, tujan a ana toupi ho, toukho a ho loi, le tutua hung kikhom ho, sopinu jal a phat mantam tah hin pe ho jouse phat masapen in, insung miten ka ngailut nau salam kan pe uve. Thusim lang ho hi Lekha jong hin chomcha kijih tan. Chule, asopi ho langa kona, kapu teu langa kona, Pa Seithang, Pu Seithang, aman jong themkhat ahin seitan, chuho chun ngansi mai inge katin. Tampi insung mi kihi jongle, keiho jong hi achengkhom kihi lou jeh in, thuning thukah jong hi akihe behseh pon, hijongle tuni hin athusim ho chu asei da tau hitin, iphat u jong hi limit thim tah hung hi ding ahi jeh chun. Tunia sopinu Hoikholhing, kei jong hi kapenpi Hoikholhing khat amin, kei noi hin pasal khat amin, abana chu Hoikholhing kiti khat ana umin. Ahin ama jong hi phat lhinglou hi eina dalha uvin. Hoikholhing ho hi sot thei lou ham iti ham, adang na mu jongle na kigin ngai ding dan u ahi. Tunia nu jong hi kum 70 lang vang chu lhing dan ahitan, hijongle eina dalha tauvin. Tuni hin kipa thu lama sei ding chun, chulai khu le houbung. Tulai tah hin Lamka lang hi khopem a jong sim thei hilou, galjam hi akitamin. Hijeh a jong hi, hi khat touvin tin ahin, apha vang chu ichen chenna houbung a hi i um a hile pha ahi. Koi houbung apha tum, aphalou tum jong um pon tin, ahinla lelha vah theilou jeh jong chu hin tin. Tunin jong hiche lai kasopinu, isopinu hi Songgel a um jongle, Songgel houbung a kailou jeh a hi anohphahna themkhat beh um inte ti chu kagingmo e. Hijongle, haosapu le kholamkai ho in agel uvin, ipi hijongle, ikhoa thi chu lim bol ding ahi ti Pathen lam ve in, chule eihon khenkho itiu, inei u, thupi tah, Pathen a toh jong kituh chet khenkho jeh a chu amahon jong lung agel uva, kin jouse eilahpeh uva, Youth Club ten jong bol diuva lom, khomi khat bang banga eibol uva, lungdong lou beh a eithisah u hi. Haosapu le tohkhompi ho, Youth Club te ho, chuteng le khomi te ho jouse, chule houbung lang lamkai ho chunga insung miten sangtah in kipa thu kahin sei uvin, Pathen in kho le veng jong phatthei boh in tin, hitabang kin bol jing thei in jong koi hen ti hi kasei nom e. Kei jong kakho chu ahung mukha hon imu diu ahin. Chulai a haosate N Lhungdim sapa jong hi ahung peh in. Phai toh kinei jeh chun phaidunga ho koma kasei in. Alungdong dong hung kivui uvin akhoh poi. Koitabang gamla tah kipo ding hihen lang hijongle, thise jong thipha jongle, hung kivui jeng uvin. Gam chu Pathen sem ahi, lungdong hih uvin kati na hile, kakho ho khat khat in dustbin banga chu iti athi jouse mohseh lhah ding nasei ati uvin. Ahipoi. Pathen lim le mel khat lim bol kiti ho chu Pathen natoh khat mama ahi. Hia chu thise ana thipha hijongle khosunga lim bol thei ho chu avangpha ahiuve. Hijeh chun koima ithet lou diu ahi kati, kasei in. Chubang chun alungdong khat le ni kana vui u jong aume, phai a kona. Hijeh chun chulai kho jong kholamkai ho, haosapu le atohkhompi ho, jong chun ahin sei dan chu, adang dang jong nam sau sau le kilom in, town mun a cheng ihiuvin, atahbeh a chu, hitobang lungput jong chu nei ngai e, ti jong chu themcha khat kahin belap ahin, kipa um kasa uve, insung miten nei bolnau, haosapu ahin, adang dang ho, khosung mite ho ihiuve. Chuteng le, hinkho kiti hi themcha khat sei be ta ding lang. Hinkho kiti hi Psalm lang ho, Proverb lang ho sim a hile, panna bei, panna bei, thuhil pan asei. Ahin, panna bei lou ding aum. Eihon isei teng ule, mihem in ipohdoh ding hi imacha umpoi iti jiuvin. Ahin dalhah theilou beh jong um ahi leiset chunga. Ithi teng ule, ipoh teitei diu. Muthei thil le lo ho vang chu ahipon. Ahin, imihina, iphatna, isetna ho vang chu idalhah theilou diu ahi. Tunia lekha kisutna hin kaven ahile, isopinu thusima achaina hi, Pathen vahchoi thanom tah, Pathen lasah thanom mi ahi. Chule adam sunga jong lhagao lama dinmun phatah nei, lungmonna dihtah nei minu khat ahi ti pa hi kalung alhai in, kakipapi lheh jengin ahi. Hijeh chun aman chu adalhah theilou ding, akipoh ding ahi ti chu iheuvin, kikhop lo jong aume katin, thi lo jong aume, thi vangpha e, tin kangaito na ahi e. Hijeh chun Bible in jong kum 70, kum 80, Psalm langa imu nauva khun kahinkho chomcha jong chu genthei nan dimset ati. Sopinu hi akum hi sim a le kum 70 apha ahitan. Bible kum a jong hi qualified thim vang chu ahitai. Ahin, eiho sim dan a hi athipha vang chu hijep lou lai ding ahi. Miching mithem hon asei nauva, hinkho sauna pen hi Japan te kum 100 chunglam kihamuna pen Japan gam ahi ti. Chule kasei jin hinkho chomna pen hi eiho Southeast Asia gam sunga Cambodia gam ahin, hinkho hi kum 60 kaval pouve ati. Hiche gam hi kei jong kaga che, hapta khat vel kaumin, mi hi ahen lang numei jong pasal jong kimu lou e. Khangthah cha cha ngen ahiuve. Kum 60 chunglam hi kahing behseh pouve ati. Agam u hi lha 10 lha 2 hi nipi hi jeng dan ahi. Phalbi umlou. India gam a hi eihon season li tobang hi enjoy bol kimang ahi. Phalbi, amin, nipi, ipi pi tun, pi tun chai tiuvin. Season li tobang hi eihon iman u ahi. Amaho chu kum lhung kei chu nipi hi jeng. Kum keh go ju, kum keh go ju lou. Agam u hi sea level a kona nemcha. Gamsa gam ahi. Ahinkho sot thei. Hiti chu ahin, hiche lama chu ivet na ahile, kum 60 ma thi ho dinga chu isopinu kum 70 ahile kum 10 extra hin be, tia simpi thei tai. Kasei lona pen chu insung mite ho ilungkim diu ahi. Ilungkim na diu chu ama hi Bible sei jong kum aphatan, lhagao lama jong sei bang uvin lasah thanom mi ana hin, lhagao lama jong lungmonna nei minu khat ahi akiti ahile, hiche chu eiho ilungmonpi diu ahitai ti chu kasei nom ahi. Chule hiche kalval chun kipa thu sei ding hi, kho le houbung chu isei tauvin. Adeh deh in Mamang loinu in nungsang te hi, chin nei te hi, ka kipah uve ti jong chu adong behseh kisan, ahinla iti sei ding ham jong ka hethei pon. Hitabang in mun ana nei uva, chulang in akeh khat jong alosah kit nalai uva, athi among jong, thi masanga hi ipi ham, mi khat chu thi ding ahile adamdou ho deidei hi kiboipi ji ahi. Ichan geiya chu ana boipi ding hitam ti jong hi, ka nupa teu hi, ka monu nungsang hi, hesoh gentheipi tah a hi ana jen diu chu tahsan aumin. Amau chunga jong hin, insung miten atum ben jong, kipa thu ka sei nom uvin, ipi jongle, tuni kin hi chai uva ahile, khankho nunkho thu chu ola in seina phat hung um inte, ti jong chu ka sei nom e. Hijeh chun insung mite langa kona hi tunia hi, kipa thu hi nasatah a ka sei uve hi, ti chu asei keima them hih jongleng, ti chun nei lahpeh uvin lang, chule tunia kin thempu ei panpi diu, Pastor pu ahin, Pathen lhasapu ahin, chule conductor vaihom toh apang pa ahin, chule mipi jouse nahiuvin. Nabonchau chunga Pathen in thil lim bolna chung uva hin phattheibohna napesoh kei tauhen, ti hi tunin insung miten kahomdoh thei sunsun u. Chuchu ahi mai e, kakipah uve. Keima ho phat chan chu tante. Chulai tosung haosapu hin, adangdang mun chom mun pai kona, sah le lhanga kona hung jouse, abonchauvin amasapen in kakipana Pakai min in kasei in, abonchauvin salam kahin pe in. Tuin kapa in jong atamjo chu ahin sei tan, hiche kalval seibe ding jong chu aum poi. Ken themkhat kipa vetsahna in thil khat, thil kapeh nom themkhat um in. Hiche chu ken kamin kahin sei le, Pathen lhacha u Ngailung in aban ban a ahin pe ding ahin tin. Amasapen in tolsung haosapu, Pu Lalboi. Abana, Pastor, tunia kin thempai video Pastor Haopu. Abana kapu Seithang Gopibung haosapu kei kanu noiya pa. Chulai a inneite ka chate ni dinga pute ka Thenmang le Pu Lunggim jong kape nom uve, pon amani jong. Pu Lunggim am le langa lungset tan. Kakipah e, nabonchauva hung kalsong jouse, kanu vuilemna dinga hitabanga phat a, naphat mantam tah hung hin pe hi, amantam pen ahin, keiho insung in jong kakipana u vetsahna toh goma, kipana lentah kahin phong in, kapa teho hin, ka u teho hin, mun chom mun chom a hung ho jouse jong nabonchauvin kakipah e, hiche kasei nom. Pastor pa phat ana peu tin, imuna kona lhahdohna le lhana vuilimna phat chan aman in lahpeh diu, in lamkai diu hitante, ama kona phat kahin pe e. Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin tunia hung kikhom ho chungle ngailutna jal a tu jingkah a hung kikhom mipi ho jouse nabonchauvin amasapen in salam kahin bol in. Tahsa a lunghem ni hi jing jongle Lhagao a tuni hi galjo ni ahi jeh in Pathen ithangvah uvin. Galjo ni seh seh ahipon, tunia hi hamphat ni jong ahi in. Ajeh chu hinkho kiti hi ajo in jong ija tauvin. Hinkho hi leiset a kichai ahipon. Leiset a kichai phat le hinkho tahtah hi hung hi ahin. Hichu i lhagao hinkho chu ahin. Hijeh chun tu jingkah in ipi jongle kitilkhouna ahi masangin, kasei masangin, eihon jong ngailutna jal in, houbung thalheng in pon khat kasil nom, kaku nom uvin, hichu akichai teng teng le aban ban a hung jao ding ahi. Pon chu hin choi uvin. Ka ngailut nau vetsahna hi chu, masa hi jongle, ngailutna vetsahna hi chu kabol ahin. Hichun tuni, amasapen in, tunia kei sei dinga hi hi jongle, kipana jal a kaga sei nom chu ipi ham tile, tunia ngailutna jal a hung kalsong ho jouse avel in nachung uva kakipana atum beh a kasei kit nom in, chukit jongle tu chunga thina lunghemna a pan hinla, haosapu ahin, chule VA ho ahin, hitobanga keiho boina ding tamtah ho hi, hitobanga isuhlhappi jiuvin jong, hiche Christian chondan, Christian kingailutna ahi ti hi akimu jin, amaho chunga jong atum beh in tunin kipa thu kahin sei kit in. Hijeh chun thina kiti hi koiman aphat asei thei lou ahi jeh in, khoi le helou a soh ngan ngan ahi. Hijeh chun mihem hinkho hi, hiche chu ahi jeng in. I hinkho hi kisei thei henlang, kihei henlang hile, hoitah kigotna hoitah kinei ding ahi. Ahin khoi le helou ima jouse ahi jeh in tunia Nu Hoikholhing jong adammona hi kana jahna hi sot thim ahitai. Ahin Pathen hepina jal a bou ahinkho ana kikoi, Pathen in akoipeh na ho hi kavet na ahile, Pathen in asuhsaopeh peh ho hi kavet na ahile, Pathen in ahinkho hi tonsot hin kimlou, ahiloule tonsot le lampi, Pathen in atahtah a lampi achena ding mun chu asempeh nom hinte tia hi hoitah in kamu in. Hichun nikhat le akihoupi a le ama in achonsetna jong akihet poi. Chonphatna seh seh hi akihet, thilpha abol ho, hiche ho hi akisonpi. Ahin Pathen thu a hiti chu kakihoupi uva le, achonsetna kiti hi ana kihetdoh ta. Hiche iti ana hetdoh ham tile, Lhagao Theng natohna in achunga Pathen thu kasei, counselling akibol bol jeh chun Pathen in ahin vil in. Hichun kidang tah in Pathen Lhagao in achonsetna ana kihetdoh sah phat chun ahung kisih in, kisihna chu ipi ham tile, ahinkho kisih chu achonsetna ho Pakai koma ngaidam ana thum nom ta. Hichun taona kamansah in, kei jong kataopeh in. Hijou chun ahinkho hi kavet na hile, amasa tobang hitapon, akikhel dan chu achaten jong asei in, chubanga phundu ahiloule lungmong theilou chu ahung lungmong ta, Pathen lungsetna jal in. Chukit jongle nikhat hi counselling kabolna ahin, achanu toh keiho thum bou kahi. Hijeh chun kakihou khomna uva hin Pakai mi ngailutna hi kaseipeh ahile, ama in ahethei pon, ajeh chu thu vah behseh ham, ahet theilou jeh chun kei jong tekah deh in. Achanu chu kakou in, Ven, hiche nachanu hi nangailut nam kati. Nangailut nam kati phat chun aman, kangailu e, kakhohsah e, kangailu e ati phat chun, hiche sanga ngailutna chu Christa Pakai Jesu nangaidam a, nang nakikhelna ding le nahinkho kikhelna dinga ama hung thi a, athina chu koi jeh ham, nang chonset ngaidamna a hung thi a, nanga dinga nachonset ho ahilouleh nahinkho thah napeh nom ahi ti chu kasei phat chun, kidang tah in ama hung khangdoh in, amasa a chu khohsa lou tah um in hung khangdoh chun, chuphat chun chibai bol jah jah tan. Ahin hetdoh phat chun akipah in, chibai bol bol in, ni vei thum vei bol in, chuphat in kidang tah in ama koma Pathen thu kasimpeh in, Isaiah 43 verse 1 chu iga sim a ahile, aman, kicha hih in, nang kalhatdam nahitai ti pa chu kasimpeh le akipah dan chu jatchom le in akipah in, akipah jeh chun chibai bol kit in. Hiti chun ama hi ahinkho hi Pakai a kinem chule Pakai jah a kona lungmonna ana nei. Hiche ho jeh a hi lunghem ni ahi vanga hi, lhagao lama hi galjo ni katina chu hiche chu ahi. Bible in aseiyin, khatna Thessalonica bung 4 chang 13, 14 a chun hitin aseiyin, sopite, kinepna bei miho banga naum louna diuvin, a imumilte thudol helouva naum diu kanom pouve ati. Hiche Paul in asei. Hiche aseina chungchang hi, ama hi ivet na hile, Pakai in hiche Bible thenga aseina ahin, sopite ho, nangho nakinepnau hi abei, mohseh a nakinepna diu hi ahi ding hi kadeipoi ati. Ikinepnau hi tonsotna kinepna pa chu ahi. Hijeh a chu anoi lai isim a le, ijeh inem itile Jesu athi a athodoh kit itahsan jeh un, Jesu tahsan a imumilte chu Pathen in ama toh ahin pui kit ding jong itahsan ui. Itahsanna ahi. Tu hi imu, Pakai Jesu ilah uva tu hi um henlang le, Pakai Jesu athi hi, athi atipoi. A imu ati. Hiche lungmonna lentah khat ahi. Jesun thi ni kiti hi, eiho, iha lunggim jiuvin, alangkhat kisei le lunggim theilou chu ahipon, ahivanga, lunggel theilou ho, ahet theilou ding ahivanga, Bible hoitah he ho chun, Pathen thu he ho chun ahet thei ding ahi. Tunin Pakai Jesu ilah uva um henlang le, nu Hoikholi hi athi atilou, a imu ahi. Imu kiti chu ipi ham, thodoh kiti tina ahi. A imu lou chu athi peipei ding atipon. A imu. Hijeh a chu Bible in John bung 11 chang 23 in jong, Jesun jan nasopipa thodoh kit ding ahi ati chu. Thodoh kit ding atina. Chang 25 a chun, Jesun jan a keima thokitna le hinna kahin, keima eitahsan a chu thi jongle ati. Thi jongle hing ding ahi ati. Hijeh a chu thina achaina ahipon, thina sanga nasa jo chu hinna chu. Hichu ahi. Hiche ikinepna jeh uva, hiche ikinep jeh uva, tunia jong hi lungmonna kinei ahi. Achuti lou hatah a kitap kap kapi a, ahivang ikana chu panna ga ihi bou. Ahin, lungmonna aneipa chu ihet uva le, eiho jong ikipa diu, Pathen ithangvah diu ahi. Hijeh chun tunin jong inu hi Pakai tahsan ahi jeh in ilungnoh dim pon, achate jong lungmong sel a um in, ama hi thokit ding ahi ti kinem ahi. Ikinep u hi. Bible jong asei in. Hijeh chun tunin mithi le mihing hi hesoh keuvin umkhom thei ahilou jeh in. Tunia hi Bible asei banga hi lhahdoh ngai hita. Lhahdoh na diuva hijeh chun insung mite chung le tunia hung kikhom ho jouse athalheng in keima Pathen sohpa in Pakai Pathen, Apa, Acha chule Lhagao Theng mina hi tunia hi lhahdohna chule hiche kin hi kahin nei ahitan. Hijeh chun tua hi taona iman masang uvin, kong ho chu haitan sutup in tin na. Asutup ve ti hi chu akichai chai. taona iman diu, hiche phat le chun aban ban a ichang kit diu hite. Hichun gollhang hon kom hoi sutuh uvin tin, hichu phat mansah louvin aban ban a ikitoh kit diu. Hichu tunia seikhel seival tamtah um mai thei intin, ahin iseidoh ho jouse, isei kha um a le Pathen in phatthei eiboh hen lang, iseikhel ho jouse Pathen in kingaidam un ti, ti hi achaina kahin sei ahi. Chunggam a leng chu eihuhhing pa le. Lhagao mangsa cross phunga lhipso hite. Kelngoi ham lah a lhalut hite. Hichu iding uva vanlal lukhuh hiding. Thina lui gal a khopi hoitah ume. Aloupi jeh koiman seijou lou. Chua ni hung ngailou, thina jong tol ngailou. Chungsana khopi nomtah a chun. Chungsana khopi nomtah a chun. Amen. Kahin simdoh nom kit in, John bung 14, chang 27 chun hitin aseiyin, Lungmon kadalhahpeh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve. Kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi. Nalung u donsah hih un, kicha jong kicha hih un. Tujingkah hi Pathen in lungmonna bonchauva, adeh deh a insung mite ho lungmonna apeh nomin, peh jong apeh ahin. Chule hiche lungmonna hi leiset thu a lungmonna ahipon, Pakai Pathen a kona ahin. Hichun thina manna, gentheina insunga hung jongle lungmonna eipeu Pakai Pathen chu eihon tunia hi aman i umpi jeh uva kichatna ding khatcha aumpon. Chusanga Pathen in i umpina ho hi i het cheh cheh uleh, ama i ngailut cheh cheh diu, ama lunglam ipi ham ti chu i hol cheh cheh diu hi. Tujingkah a athahbeh a kahin seinom ahin, taona nei u hitin, i tao chai phat le phan langa i kitol diu hitan. Taona nei u hite. Hatchungnung vana um ka Pau Pathen, thahat pen, leiset sem chule keiho jong eisem u. Kahinkho twimei tabang hijeng jongle, nangma nasem hi mohseh a neisem u ahipon, nikhat tengle nangma koma kichol dinga neisem u ahijeh in nangma min kathangvah uve. Tu jingkah in Pakai, ahung kikhom ho, nachate ho kabonchauva tunia hiche lungdamsa hi Pakai Pathen, Hepa nangma in Pakai nasem a leiset na nasem in, ahin, haina hu, kahinna hu hi nangman nalahdoh tengle leiset hi thotho kit in. Hiche jeh in tuni in Pakai Pathen, nangma in alhagao, Pakai Pathen, nu lhagao hi nangma koma kahinsap lhauve. Nangma in Pakai Pathen, insung mite ho dinga lungmonna chule Pakai lhamonna atumbeh a tunia nahinpeh a, insung mite ho ahin, tunia hung kikhom chengse Pakai, nangma phatna ho, nangma loupina hi atumbeh a, athahbeh a kamu uva, Pakai, kahinkho hi mohseh ahipoi, khatvei tengle nangma koma kahung teng uva le, nangma in neisan ding dol tah a, nangman san thei dol tah a hinkho kaman diu hi nangman nadei jeh a tunia hi Pakai Pathen, hitobanga program ho neipeh u hi athahbeh a nangma loupina kaphondoh theina diuvin, tunia hung kikhom ho ahin, insung mite ho ahin, kabonchauvin, Pakai Pathen, kalungsung uva, kasung uva nangma in phatthei neiboh uva, neikithopi a, neikilhonpi uva, kataona ho neisanpi na jal uvin, tuni jong nikho pha Pakai nangma neipeh uva, chujongle Pakai aban abana program ho jong phatthei hinboh in tia Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Inepna gam kagel chim poi, leilung don galam khu. In lailung don meipi jing hi, pel ta nge kana gam. Leilung don na mitlhi hul ding, kana ni ko mang tante. Pakai mel mu kal ka ngalel, o vang uva nikhat teng le leivui iso kit diu ahi. Hijeh chun ihin lai sung uva hi Pathen in hinna eipeh u ahin, ahivanga Pathen ikou teng uva le leivui kiso thotho ahi ti hi Bible chang in eiseipeh u ahi. Tunin jong inu Longdamsa hi alhagao hi adalhah tah jeh a hi, ama hi atahsa hi ahinna umlou ahitan. Hijeh chun atahsa phe hi Bible asei bangin tahsa phe mon mang thei, mon mang thei. Hiche hi tahsa phe ahi jeh in, mihem ahung thi phat le, ahinkho akichai phat le, ahaina hu aumlou phat le, hiche ahinkho hi atahsa hi mon mang ji ahitai. Hijeh chun tuni in hoitah in ve leu hen, ilhet jong leu hen, hiche amon mang thei tahsa phe hi ikoi thei u ahi talou jeh in, tuni in Bible in asei in, Revelation in asei chu, Pakaiya thi ho anunnom ahiuve, ati banga hi. Nikhat le Pakaiyin inu hi ahin thodoh kit e. Hiche na dinga hi eihon itahsan uvin, chule hiche kinepna lentah hi ama seh seh hilouva, ibonchauva dinga hi kinepna lentah inei u ahi ti hi isuhmil lou ding ahin. Hijeh chun tunin avel in kasei kit in, tunin Pathen, Apa, Acha, Lhagao Theng mina hi Pathen sohpa keiman tunia hi inu Longdamsa hi Pathen Lhagao, Pathen in alhagao hi hoitah a cholduna, anomna lampi hiche muna hi akoi theina dingin tunin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng mina vuina kahin nei ahitai. Hijeh chun tuhin leivui tum khat khat ilah uva, iselut uva hichu eihon ivuinau hiding ahitan. Hijeh chun khongai ta di chu. Taona iman masang uvin, gollhang hon abonchan hin, boncha kei in vui chai utin, aban le hiche kichai chai taona achaina hiding ahi. Tuhin vuina phat chomcha. Na lungset na nei chan u Pakai, tunia ka nu eidalhah chunga Pakai Longdamsa hi program ka nei nauva, boina le hahsatna umlou hela ka phat ho jouse Pakai aban bana jal chia tuni lhan muna jong vui thei a ka pastor deitah na manchah pu ahi Pakai, ka phat ho chai thei a nei koi in, hallelujah, na min theng ka thangvah uve. O Pakai, tua lhan bu ding ho jouse jong nangman damna pha pen lang, kitohkhana thei lah kona nangma Lhagao Theng na hon. Hiche program ho phatecha chai theina man damna toh amau na thu ding kom ka tao. Tunia insung mi dalhah te ho jouse nangman lungmonna lhamonna na pe ding na kom ka tao. Tuni chan geiya ka phat ho, ajona chan geiya ka mau eipui a, Pa Pathen ngailutna, Pakai Jesu kilungsetna chun, Lhagao Theng umpina chun tu le tonsot chate umpi ding tao hen. Amen. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel deium chu mu kanom talung kham bana dingin. Ahoina seijou lou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu